Bang Budi, uroe Jumat uroe nyoe, siat teuk kan tajak sembayang. Sembayang Jumat, ya. Rencana lôn keuneuk jak kan u bank. Bank. Meunyoe bahasa daerah Aceh Utara keudeh, bank nyan patut diingat lôn kan. Boh jak tajak bak bank. Keupeue kajak bak bank? Tajak di warong kupi peugah bank. Meunyoe nyoe bank kan teumpat keubah-keubah péng. Oh, hai nyoe lagèe nyan ilôn pi keunan keubah-keubah lé nyoe. Watèe peugah jak tajak bak bank, peue jak cok péng. Kan tajép kupi lé, tajép ié lé. Nyoe ka pikiran tu. Nyoe ka pikiran, peue bank. Pih jép ié bak bank deh. Kok pane, padahai ureueng ideh maksud gobnyan, bank ideh warong kupi. Warong kupi. Di tanyoe inoe. Na, ilôn keubah peugah lé. Laén teumpat, laén. Laén teumpat, laén bahasa. Mising nyoe kan? Kiban. Nyoe kan pu bèk. Bèk. Bèk ikan bèk, ikan nyoe, nyoe. Meunyoe bahasa Banda Aceh balum. Nyoe balum. Nyan bèk bak nyoe balum. Kantong, balum, bèk. Meunyoe di Meulaboh, nyan teuke karab hana jipeugah. Mang kupeugah cit. Kan jadi meunoe tanyoe nyoe, padahai cit anda pikir saboh donya. Beujeuet laén-laén bahasa. Ya, na debu. Khilaf atas umat nyan saboh rahmat. Beda-beda pendapat, beda bahasa, beda ureueng, beda model ureueng kan. Nyan rahmat. Oh. Pada saban mandum. Nam saban mandum sang. Oh, lagèe mirik. Lagèe mirik ni saban bulèe. Lagèe Mirik beda-beda bulèe. Kan dia nyoe mirik saban mandum. Saban. Itu tanyoe lagèe mirik nyan kan. Nah, je. Ah, naga sagai pemandangan. Beuna. Ya, meunyoe di Meulaboh nyan bèk, kantong nyan. Meuah cakap, peugah ipok, peugah. Memang nyoe bahasa awak nyan. Meunyoe ureueng hantom deungoe kan. Ka beungèh tu. Beutôi, beutôi babah geuh nyan. Ya. Oh, lagèe nyan. Ilôn teukeujot, kuat tajak keudeh. Dudoe péng bak ipok, apa lah? Péng bak ipok. Ilôn kundok malèe kan. Icukée lé ngon. Nyoe bahasa inoe nyan. Meunyoe bèk, kantong, balum nyan, ata nyan. Oh, berarti, ipok. Jadi ke bak hantom tadeungoe, hantom babah. Padahai, oh, nyan ada, bèk nyoe. Lagèe ada ureueng kheun kèh. Kèh. Tanyoe na cit ureueng kheun kèh. Kèh, tanyoe kèh. Nyan kèh. Berarti meunyoe di Meulaboh, kèh nyan keunan kèh gah nyan. Cantik itu. Oh, nyan ilôn nyang galak aku. Apa? Jadi lôn ramé ngon awak Meulaboh. Jak bak lôn kan, teungoh pi rukok, bang neubi cantik. Bungéng mata kan. Pangèh kèh agam, keupue kan cantik. Bungéng sampai pun aku bana cantik. Hana cantik bak lôn. Neubi nyoe bak juga kudé meunoe. Oke. Ideh bahasa ideh, meunyoe kèh cantik ikheun. Oh, lagèe nyan. Meunyoe tanyoe kan mencis, kèh. Bahasa Indonesia korek api. Nyang keu macam-macam dengar. Oke, kadang meunoe, kadang iji hana that cantik, lakèe cantik. Tanyoe keu jih pada pikir ke mana neujok. Mana neujok cantik. Jadi rencana Bang Budi keuneuk jak bak bank. Jadi pajan rhah tanyoe tacok pin nyan? Ah, na padum-padum uroe ka likot. Man na uroe jih hana teuingat ulèe. Dua uroe. Oh, nyoe. Ah, pin nyan nyoe, neuteu'oh pin Bang Budi? Hana. Dra lé teuingat-teuingat. Bahasa Inggris kan? Personal identity and nyan home. Peue? Pokok jih data pribadi tanyoe. Ah, bak ilèe nyang keureutah nyan. Nyang putéh, putéh keureutah-keureutah. Ina meuteumé barak uh nyan lé cok tamat. Kan keureutah nyan untuk tapasoe verifikasi bak akun geutanyoe. Memang di lôn pih agak-agak hana geujeuet dah tata model-model lagèe nyan. Cuman na itanyong lé gob. Ya, kan? Hanya takoh beuh. Ah, na itanyong lé pemirsa, teman-teman. Teungku, hai, hai, Teungku, hai, Teungku memang lôn kan. Kaku juga Pak Ustaz, Teungku, rakan, abang, pak cik, silakan. Ya kan? Jadi tanya Bang Budi, tanyong, berapa lama padum na trép Teungku buat konten? Sang hana trép lôn Bang Budi. Tingkat sithon. Sithon nyan lôn, apa, pemirsa, setahun saya ini buat konten pertama. Setelah itu, selama 6 bulan, saya tidak melihat, nggak upload-upload video. Hana lôn upload, neuteu'oh upload kan? Jadi hana upload, upload. Jadi kiban upload tu, oh, hana. Hana, upload. Mana, ya, upload, mana ke, upload? Ah, mungkin. Kan pulot. Upload nyan kan video nyang ka lheueh tarekam. Nyang jarang. Ta-upload, istilah jih. Hana dapet. Tapeuék. Oh. Jadi, saudara, kawan-kawan, saya upload video yang rutin baru 5 bulan. Dimonetes, nyan bahasa Inggris mandum. Lôn pi awai bangai, peue monetes nyan? Monetes. Lôn pikir apa mana? Hah? Biasa apa mana monetes? Monetes. Kamu tadi. Apa mana biasa monetes kan kacau? Nyan monetes apa mana? Kerja macam-macam. Monetas bahasa. Ini bahasa Aceh, Aceh, eh? Aceh. Ini kohe. Jadi saya sudah monetas, oh salah. Sudah dimonetes kira-kira 2 bulan setengah yang lalu, ya. 2 bulan setengah yang lalu sudah dimonetes. Arti jih kai pasoe iklan. Iklan nyan hana nyang hana teupeu, mandum ureueng teupeu, kan? Iklan nyan dia jim. Reklame. Angku, reklame, di mana angku? Soe pasoe nyan, hom mana ada. Kok tidak-tidak apa iklannya? Macam tu. Galak ada iklan. Iklan cek, na iklan bajèe. Ilong aku ngon sang, aku tengok iklan ngon lain. Hai. Em tidak tidak mana. Awak meukat barang. Oh, meunan iklan. Hana göt peugöt, hana soe nonton. Udah nyoe peugöt video, weh, goyang-goyang mumang gob. Oh, nyang ko, dah pikir kan ada iklan nyoe. Teungku saran peugah, jangan goyang-goyang video. Ya, memang alhamdulillah ini nggak goyang karena saya alat sederhana, pakai tripod, Bang Budi. Tripod yum 65 ribèe. Hai ta syuting kan ka hana pakai tripod goyang kan. Alai peugah lom, Teungku, nyoe padum na gaji meurumpok bak YouTube. Nya, nyoe payah tajaweueb uroe nyoe Bang Budi. Kan ada pikir pane nyoe nyan. Ijok. Ijok gaji, tanyoe keureuja nyoe ijok. Pikir meugamba meunan ada mé gohon-gohon. Oh, meunyoe tagambai keudè nyang teubiet péng, nyoe teumong péng gambai. Oh, pikir meunoe. Ka, Bang Budi? Mana kudoa. Jadi kan lôn rencana pakat bak bank uroe nyoe. Tajak periksa peue ka teubiet péng peue gohlom. Sigohlom tajak keudeh, nyoe tapeugah haba lé. Tapeugah haba nyang pertama, di lôn baru nyang aktif di YouTube 6 buleuen, Bang Budi. Yang aktif 6 bulan, pemirsa saya di YouTube mengupload video satu hari satu. Akhir-akhir ini ada tiga video, dua video, satu video, 2 hari sekali, 1 hari sekali. Ya, meunan. Oh. Ditanya, ada yang bertanya, berapa bulan Teungku dapat dimonetis? Saya selama buat konten cuma mulai bulan 11, 11, ya. 11 bulan 2019 yang aktif. Bulan 12, bulan 1. Berarti selama lebih kurang 2 bulan lebih sudah dimonetis. Nah, syarat monetis kita sudah ketahui 1000 subscriber dan 4000 jam tayang. Nah, berarti bulan Februari, akhir Februari saya sudah dimonetis. Bukan monetis, Bang Budi. Februari, Maret, April, Mei, tanggal 12 Mei, baru 12 Mei. Kemarin 12 Mei sudah mendapat PIN. Sampai hari ini kami dengan Bang Budi belum mengecek apakah uangnya sudah masuk atau belum, kapan, kami tidak tahu. Lôn hana muphom cit nyan Bang Budi. Pajan cit tacok péng nyan Bang Budi. Oh, banyak dah, oh, tanyaan ke? Tanyaan ke? Ha, meunyoe na tacok Bang Budi. Ah, nyan. Hasil kerja, eh. Mesti na, mesti hana. Hana buku. Mana di mana nak peugah? Hana buku. Ka hanjeuet, payah tausaha beuna. Lôn tu, dah jek ya putéh hari-hari. Yang penting meunoe Bang Budi, ata nyan halal dan baik. Hai, meunan dah jeuet. Halal dan baik. Jadi, meunyoe ata halal dan baik, nyan tacok laju. Kecuali memang sumber dari barang hareuem. Nyan dak jicok, kan? Man nabata minal haram, barang siapa yang tubuh yang tumbuh daripada yang haram, tapajoh hareuem, tajieb hareuem, tapakèk hareuem, fannaru aula bih, neraka lebih utama. Ya, tu Bang Budi. Han tajeuet peungeut gob. Ya, han tajeuet pelaku gob, han tajeuet rampok, han tajeuet olah gob, kan? Sabab, teuma Teuma lam neraka risiko cukup rayeuk. Ayo. Nyan Bang Budi. Na nyang tanyong lom kan? Kiban. Teungku, jeuet ta-shooting Bang Budi. Kiban nyan jauh keudroe. Ijak keunoe atau ijak bak droeneuh meukat, icok gamba droeneuh. Nyan tanyoe kan bebas dua tu kan. Hai maksud jih hana ikatan sapeue, cuma ikatan kerja sama, hana kontrak. Kan lagèe bintang filem nyang di Jakarta kan pakai kontrak jih. 3 buleuen sithon ikontrak. Kon jih ureueng na sikula. Tanyoe, hana sikula, bèk pulaén. Seudeh ju. Oh, meuti ju tuléh ka. Asai peugah nyang gét-gét. Bèk macam-macam Bang Budi. Peugah nyang gét-gét Bang Budi, salah pih hana macam-macam. Ilong na, kon keupulaén. Peugah haba keudroe. Ilong peugah aju. Meunyoe rot HP hana gét muphom. Hai HP na iPad pih ya. Cuma kiban kheun tuk hôi ureueng ngon kalkulator. Hai dalam, nyan. Bèk silang peugah. Nyoe ngon kalkulator kiban kheun. Kalkulator. Kalkulator. Nyan nyang utama dua pue dalam HP lôn. Nyang keu nyan nyang kupakai di laén-laén lôn hana muphom. Mati meunoe lôn jok. Enteuk nyoe bak edit-edit, hana teu'oh gamba nyoe. Enteuk tapeugah meunoe, enteuk haba takôm, enteuk. Mudeh-mudeh mudeh atau enteuk, ya, enteuk atau meunoe, enteuk lagu-lagu po laén ipeugah lôn ba lagu nyan. Ya, ya. Kadang la asoe lagu kiban. Istilah jih bèk beugöt, nyoe peugah, peugah beugöt. Lagèe na. Lagèe na. Lagèe na Bang Budi peugah haba. Jadi na rakan tanyoe jeuet kamoe syuting Bang Budi. Ya, silakan lôn jaweueb. Asalkan na peugah konten yang bermanfaat dan göt. Dan bèk meucemari nan baik gob. Peugah ju hana masalah. Haba lucu nyan, haba nyang na manfaat, peugah lôn peugah. Lôn keu nyan nyang agak khawatir. Kadang tu ureueng keu lagu kan meudeh. Gob keu lagu. Gob keu lagu tadi, su sama mungkin. Enteuk ipeuraga gamba. Ya, ya, ya. Lagèe jinoe macam model komputer nyan. Ulèe tu, ulèe bintang filem. Dia miyueb ka, kan laén lom. Nyang keu nyan, tu takôm tu kan. Ya, meunyoe peugah Berarti Bang Budi peugah intinya boleh, yang penting bermanfaat dan baik. Ya, nyan mantong. Lheueh nyan Bang Budi, nyoe uroe nyoe harus tajak bak bank. Tajak cek pin nyan. Tajak cek péng. Ha, pin kadang Jumat pun tajak. Tajak bak ATM. Tepat ATM. Ha, jadi, nyan pun na ATM pun. Kiban na, oh, ilôn hana muphom. Na keu-keu lé awak nyoe, ureueng nyoe, ngon lôn peugah. ATM nyan kan? Ah, lôn pih hana muphom keu singkatan jih anjungan ka keuh ho pané. Meukeusud na nyan. Teumpat nyan, teumpat cok-cok péng. Na tong jih saboh. Tong nyan di miyueb nyan na asoe péng. Jadi tanyoe na pakai kartu, taculok keunan. Ah, tatuléh kode-kode geutanyoe. Ah, nanti teubiet. Oh, kan péng nyoe apa ibayar listrik ATM? Oh, iyalah. Nyan loket pembayaran. Tempat ya, PLN je. Ah, oh, iya. Oh, ya, ya. Jadi PLN nyan nyoe tempat bayar listrik. Nyan kantor-kantor ureueng peugah-peugah lampu, peugah jaringan listrik. Eh? Oh, nyang keu kupike nyan. Ka, nyan untuk tarik setrum, mak. Oh, di rumah. Oh, ya. Keriting, oh. Ah, dah jeuet kubu. Ah, jeuet kubu, tapi. Kupike nyan ilôn PLN. Jadi, nyang jih, lagèe nyan jih lagèe huruf ATM. ATM, balek saboh. PLN, tempat pembayaran listrik. Nyang keunan keliru, tiba rab-rab saban. Nanti keureuk na mat haba, bi ka hana teutuho jak. Ya, ya. Oh, kamu pat. Angkai ni kamu puo mantong nyan. Berarti kon bak bayar listrik nyang droen peugah. ATM nyan tempat tacok péng. Jadi, kiban tajak jinoe, tajak periksa. Lampah tajak keudeh sabab ai lampah meunoe. Meunyoe tajak jeuet, sabab mantong watèe untuk tariwang keunoe, untuk tatu'oh bajèe tajak bak Jumat. Ya, betul. Apa, mantong watèe riwang, ya. 11.30, mungkin lé tajak. Pemirsa, kami mau pergi ke ATM, mau memeriksa apakah uang dari Google AdSense itu sudah sampai atau belum, atau kapan. Kita periksa dulu, Bang Budi. Ah, lagèe nyan? Ya, oh, jadi kalau ada keluar, alhamdulillah, kita gunakan dana ini. Pertama, apa cita-cita Bang Budi dengan uang ini? Yang pertama, untuk Bang Budi sebahagian dulu, untuk menghidupi keluarga. Ya. Ini dari saya, komitmen saya. Ya, yang kedua, Bang Budi, ho tapakai péng nyan? Tajok keu aneuk yatim bacut. Hai ni, taingat teuh cit. Aneuk yatim itu. Lheueh nyan tajok keu masjid bacut. Ah, lagèe nyan, tajok. Jadi, pemirsa, komitmen kami dengan Bang Budi, uang itu yang pertama sekali kita gunakan untuk kebutuhan hidup Bang Budi, apalagi ini menjelang Lebaran. Yang kedua, untuk kami sumbangkan kepada anak yatim. Yang ketiga, untuk membantu pembangunan masjid. Ya, ini, ya, nyoe ilakèe lé pemirsa Bang Budi. Tajak bak ureueng chik droe.